ពូ មាន គ្រូ សា អត់ ចុះ មាន គ្រូ សា តែ ស្លាប់ បាត់ ហើយ តែ ស្លាប់ បាត់ ហើយ ណា បាទ ស្លាប់ 4 ឆ្នាំ នេះ គឺ ផ្ទះ លោក ពូ ឬ មួយ ក៏ យ៉ាង ណា ដែរ ពូ អត់ ទឹក ដី គេ ខ្ញុំ ចាំ ដី ឲ្យ គេ ហើយ ផ្ទះ ហ្នឹង នៅ ប្រមាណ អ្នក ដែរ ពូ 4 អ្នក កូន ស្រី 2 ហើយ នឹង ប្អូន 1 ហើយ ចុះ ប្អូន ក៏ ធ្វើ ការ ឯង ដែរ ប្អូន អត់ មាន ធ្វើ ការ ឯង នេះ វា អត់ មាន ប្រពន្ធ ដែរ ហ្នឹង អត់ មាន ប្រពន្ធ ដែរ នេះ ចរិត ស្រី របស់ ឲ្យ អត់ ត្រូវ ការ ប្រពន្ធ ឲ្យ ដែរ ពូ មក ទៅ ខ្ញុំ រក ត្រី ទៅ ពេល កប៉ុក នៅ ក្រោយ ផ្ទះ ទៅ ជីវភាព ខ្ញុំ សប្ដាហ៍ ថ្ងៃ នេះ ខ្វះ ខាត មែន ទេ ជួន កាល រក ព្រឹក ខ្វះ ល្ងាច រក បាន ល្ងាច ចឹង ខ្វះ ព្រឹក ទេ ចឹង ក្មេង សប្ដាហ៍ ថ្ងៃ ឆាប់ ជឿ តាម គ្នា ណា បាទ មាន អ្នក ខ្លះ អូ ទាញ ទៅ ធ្វើ ការ ចេះ ធ្វើ ការ ចុះ ឃើញ យើង អត់ ចឹង ណា បាទ ក៏ ទៅ តាម គ្នា ទៅ ខ្ញុំ ចេះ ហាម គាត់ កូន ណែ ប៉ុន្តែ យើង ក៏ អត់ មាន លទ្ធភាព នឹង បង្ខំ គេ ដោយ វិធី ណា គេ តែ ជ្រើសរើស ទៅ ធ្វើ ការ រូប ចាក់ បាទ ក៏ បណ្ដោយ ទៅ តាម ចិត្ត កូន ទៅ សូម គោរព ជម្រាប សួរ បង ប្អូន សប្បុរស ជន ទាំង អស់ ព្រម ទាំង ទស្សនិក ជន ទាំង អស់ បាទ សូម ស្វាគមន៍ មក កាន់ USKKC Channel លើសភាព បាន នាំ យក មក នៅ ប្រវត្តិ ដ៏ កំសត់ របស់ បង ធឿង លី ហៀង ដែល មាន អាយុ 56 ឆ្នាំ ដែល ចាំ ផ្ទះ ឲ្យ គេ បាទ ហើយ តើ គាត់ មាន ប្រវត្តិ កំសត់ ដោយ ម្តេច ខ្លះ ក៏ សូម បង ប្អូន ទាំង អស់ គ្នា ទស្សនា ដោយ ត ទៅ នៅ ប្រវត្តិ ដ៏ កំសត់ របស់ គាត់ បាទ បាទ អញ្ចឹង ពុក ម៉ែ បង ប្អូន អ៊ំ ពូ មីង យាយ តា ទាំង អស់ បាទ ពុក ម៉ែ បង ប្អូន វិញ គាត់ បាន ដាំ បាយ ដាំ ទឹក ហើយ នឹង ខ្ញុំ ផ្ដិត យក រូប ភាព ជុំ វិញ ផ្ទះ គាត់ ក្នុង ផ្ទះ គាត់ រួច រាល់ អស់ ទៅ ហើយ អ៊ំ ពូ មីង ក៏ បាន ទស្សនា បាទ បាន ឃើញ ខ្សែ ជីវិត ពិត របស់ គាត់ ហើយ ដែរ ពុក ម៉ែ បង ប្អូន បាទ ហើយ ស្មោះ នេះ ហើយ គាត់ មិន តាន់ បាន ហូប បាយ ថ្ងៃ ត្រង់ ទៀត ហើយ គាត់ មិន ដឹង ថា គាត់ កំពុង តែ ធ្វើ អី ទេ មុននឹង ខ្ញុំ មក ហ្នឹង ចាំ មើល ខ្ញុំ នឹង សាក សួរ គាត់ ទាំង អស់ គ្នា ជាមួយ អ៊ំ ពូ មីង បាទ អញ្ចឹង ពូ ជម្រាប សួរ ពូ បាទ ហើយ ពូ សុខ សប្បាយ ទេ សុខ ធម្មតា ហើយ ពូ មាន ឈ្មោះ អី ដែរ ពូ នាម ឈ្មោះ ធឿង លី ហៀង ឈុន លី ហៀង ធឿង លី ហៀង ធឿង ហ៎ បាទ ធឿង លី ហៀង បាទ អញ្ចឹង លោក ពូ មាន អាយុ ប៉ុន្មាន ហើយ 56 ឆ្នាំ 56 ឆ្នាំ ហ៎ ពូ ណោះ បាទ ហើយ ជា ពូ នៅ ទី នេះ គឺ ផ្ទះ លោក ពូ ឬ មួយ ក៏ យ៉ាង ណា ដែរ ពូ អត់ ទេ ទឹក ដី គេ ខ្ញុំ ចាំ ដី ឲ្យ គេ ចាំ ដី ដី ទី នេះ គឺ មិន មែន ដី ខ្លួន ឯង ទេ មែន ទេ ចាំ ដី គេ ទេ ណោះ បាទ ដើម ស្វាយ ដើម ខ្នុល ដើម អំពិល ហ្នឹង មែន របស់ យើង ទាំង អស់ ហ្នឹង មែន ទេ អញ្ចឹង ហើយ ផ្ទះ ហ្នឹង នៅ ប្រមាណ អ្នក ដែរ ពូ 4 អ្នក កូន ស្រី 2 ហើយ នឹង ប្អូន 1 ពូ មាន គ្រូ សា អត់ ចុះ មាន គ្រូ សា តែ ស្លាប់ បាត់ ហើយ តែ ស្លាប់ បាត់ ហើយ ណោះ បាទ ស្លាប់ 4 ឆ្នាំ អញ្ចឹង ស្លាប់ 4 ឆ្នាំ ហើយ បាទ មូលហេតុអី បាន គាត់ ស្លាប់ មាន ជំងឺ អី ដែរ ពូ ជំងឺ យើង ថា ត្អក ទឹក ក៏ ថា បាន ឬ ក៏ មហា រីក ក៏ បាន ដែរ ត្អក ទឹក ហ្នឹង ហើយ មហា រីក ទឹក ដក់ ក្នុង ក្បាល ហ្នឹង ណា ហ្នឹង ហើយ អូ អញ្ចឹង គាត់ ខូច អស់ 4 ឆ្នាំ ហើយ ណា ពូ ណា បាទ ហើយ ឥឡូវ លោក ពូ គេ ហៅ ថា ពុះ ម៉ាយ 4 ឆ្នាំ ហើយ បាទ អញ្ចឹង ហើយ ថ្ងៃ នៅ ផ្ទះ 4 នាក់ ហ្នឹង នៅ ជាមួយ ប្អូន ម្នាក់ នៅ ជាមួយ កូន 2 នាក់ បាទ កូន ប្រុស ឬ មួយ ស្រី ស្រី ទាំង 2 ស្រី ទាំង 2 ហើយ គាត់ មាន គ្រូ សា ឬ មួយ ក៏ នៅ សិក្សា ទេ លាវ តែ ឈប់ សិក្សា ហើយ ទៅ ធ្វើ ការ រោង ចក្រ ហើយ ដល់ ពេល ធ្វើ រោង ចក្រ ហ្នឹង គឺ រោង ចក្រ ចេះ តែ ឈប់ អញ្ចឹង ណា ឲ្យ មាន ការ ងារ ធ្វើ បាទ ដល់ ឥឡូវ ទៅ រស់ នៅ ជាមួយ អ៊ី វា នៅ ក្រាំង ស្វាយ រស់ នៅ ជាមួយ អ៊ី នៅ ក្រាំង ស្វាយ បាទ នៅ ក្រាំង ស្វាយ ខេត្ត ឯ គេ ដែរខេត្តកដាលខេត្តកដាលនេះខេត្តដង្កោខណ្ឌដង្កោខណ្ឌដង្កោបាទគេកាត់ចូលភ្នំពេញគេកាត់ចូលភ្នំពេញហ្នឹងបាទហើយគាត់ទៅខាងហ្នឹងគាត់ធ្វើអីដែរបូនៅជួយលក់ដូរអ៊ីវិញអញ្ចឹងបាទអូហើយចុះហើយឃើញថាជីវភាពលោកពូមិនដែរហើយឃើញថានៅចាំដីគេហ្នឹងគេឲ្យប្រាក់ខែអត់ទេអត់អត់ទេណាគេឲ្យនៅណាគាត់ឲ្យនៅបាទហើយតើជីវភាពរស់នៅរបស់គាត់យ៉ាងដូចម្ដេចខ្លះបាទហើយមើលទៅថាកំសត់ណាស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏សូមជួយ like ជួយ share ជួយ comment ផងបាទដើម្បីបានផ្សព្វផ្សាយទៅបានទូលំទូលាយអំពីរឿងរ៉ាវរបស់គាត់ហើយក៏ក្រែងមាននរណាដែលមានទឹកចិត្តសប្បុរសអាណិតអាសូរទៅដល់គាត់បាទជួយទៅដល់គាត់ថាអាណិតមែនតែនបាទស្វែងអាណិតជើងមកខ្ញុំរើសយកនៅខ្សែវីដេអូទាំងអស់នេះ
đảm bay cho một chuỗi sắp xài đầu vốt hay năng sự phía và bàn thử lùm thử liê ông phì sẽ đầy tục về tử nia và bỏ vụ quạt bà chồng xôn tu sản nà nè xài video này bằng to tiết bà à, đây thì từ năm ở kia chẳng có nè chẳng hãy dân rồi ấy rồi tư hãy bu vào ngay hỏi đài bu mà tô nhóm rồi trái gửi phải cái bông người gọi chán lắm mình tên là rồi thôi rồi trái khánh đã đầy đậm môn miếng nữa nghe bà à sẽ giữ nữa nghe bà hay bàn máu vô từ lụ chân tư bà hay còn mà tôi lục bu ta lục bu chùm nô ban một ngày phần màn đấy bò dương đã thật thì giờ ban trai tình tu chẳng ấy ở trên đây bọn trường ca có ở trên trường ca có ban mà mơ này chẳng thế ban mà mơ này chẳng thế nó bà tạm ban tích ban trà này chẳng thế này tạm tích tạm trà này chẳng thế trường ca lấy dương ban ấy rồi cái ở trên chẳng thư bà học thư ấy chẳng thư bà học thuộc chẳng thế nó bà hay bà học bên sao lắm biến sao 3-4 kg lô 3-4 kg lô chăm chui tên 2 kg lô chăm trầy mình sao lắm trầy trầy mình sao lắm trầy trầy ăn miến trầy ăn miến đấy nó mà bột thử và học ở hỏi nè chăng hay khơi tha lục bù chia bỏ rọc bù mai chăng ấy và bù mai buôn cho nam tờ hai chăng pu amin tờ ca dây ấy màu chui mưa thái nữa ở đây nữa hay cho đam bài mình đam bài hôm mười ấy khơi là miền con so tầm màn cái lỗ nữa ô thầy hà lắm á ô thầy thấy cái buôn nữa thầy gặp linh pluk thầy gặp pluk ấy bà, thầy gặp linh pluk thầy tổ hội pi nam á tam ô tam bà lai tam ô tam bà lai bà. Bà. Ai cho phong gọi phơ cai đấy phong ớt mình phơ cai nhiều vậy ớt mình bập bùn đấy nè ớt mình bập bùn đấy nè chả đặc sậy làm bài ớt thở ca bập bùn ô chả đặc sậy thở ca bập bùn chân đặc thở ca ở đây vẫn chân hay hay niệm sợ bán mọt bán cỏ đấy chân chờ lâu có tân ná chân tụi mẹ này ná thật khơi không này cũng một chút đây nung bị tụt được con của mồm chân ôn phò có dụ mà đấy xàm chiêng ấy xàm chiêng hơi xàm chiêng mà có miền bắc là bói tới chừng cảm ơn con che đã đa cọt bông đầy bông ấy chân á na làm làn đặc đầy chân ơi chúng mồi bông ôn chân tới ra về ở về chỗ đầy khai chặt chân ấy ọt miền càng nhiều thứ tới coi chúng ta tới chân hay lục bú miền phôn mình nè miền cồn sậy pi nè cồn sậy mình nè tiết từ thời cá chỉ mùi mình hay pi từ từng pi bà chẳng tiếc nãy nào pi nè vậy vậy tới nào từ pi nè phôn tại tâm tới đấy toàn màn mặc khai không toàn màn phải khai tới chẳng và bà phôn màn tu sơn na nằng đập nơi bộ vật đường ra bộ quạt bạt cứ cầm sọt na bộ quân từ sập chào nơi miền phôn từ phôn nô cứ thả quạt mình vô bậc phụn thiệt cứ chia chỉ rắc sậy hay miên côn pi nè trở bàn kề chui ở liền sâu thai hay có rụt kịch từ thưa ca bạt bạt dạ trên chào quạt khơi thà tức chặt ở bụng bạt cứ cầm sọt cài lên nè chấm pu đại côn chia ti trở lại nhận bò dương đại dương bàn thì châm bạch bạch thai lại xa hay mình đạp nơi bằng quạp hay có thưa nơi quay quay đại thà mình của ai miền nơi anh na cốt từ này anh na cốt dương đang hay tha miền chấm này vị trí cứ miền quay quay thằng ở ba tận miền thế cứ cua xa nằng to pu to côn to chau nơi nông phiệp cây cỏ này chỉ riêng là hốt hay tất chất ở bốc bằng ôn thằng ở khnì mình men tha mình đăng thế ba thì cũng sát nữa hay cứ tha anh nói chặt thom nữa cứ sao sao nữa tục về từ nia dạng cây lên nè hay con ông ca chư chập nè con ông chết đọc cây lên nè bạn nè con ông à vây đại dương sờ lạnh đọc côn hay ao côn đa tam lời trâu bờ côn mình vô mình đa hay nè miền ca rồi người gần tai nè con ông ca đại quạt chạ chạy bị ru quạt chấn bằng ôn được ao nè coi vô nè làm nè dạng chụp ba chấn có xôm
ទូសនានៅខ្សែវីដេអូនេះជាបន្តទៀតបាទបាទហើយចឹងលពូជីវភាពលពូយ៉ាងម៉េចដែរតើហូបគ្រប់គ្រាន់ទេមើលទៅជីវភាពខ្ញុំវាសពថ្ងៃនេះខ្វះខាតមែនតើជួនកាលរកប្រឹកខ្វះរងាចរកបានរងាចយ៉ាងខ្វះប្រឹកអីចឹងទៅលពូពួនមានសល់ដីចកាដីសេដំណាំអីអត់មានទេហើយពីដើមស្រុកកណ្ដាលនៅណាដែរ ស្រុកកំណើតនៅព្រៃវែងស្រុកពេរាំងខេត្រព្រៃវែងស្រុកពេរាំងខេត្រព្រៃវែងហើយចាក់ចេញពីស្រុកកំណើតនោះតាំងឆ្នាំណាមកដែរប្រហែលឆ្នាំអីកាលហ្នឹងប្រឡងទី8ប្រឡងនេះភ្លោមធ្លាក់ក៏រត់ចូលក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញទៅក៏ស៊ីឈ្នួលធ្វើកម្មកកគេខាងចាក់កង់ឡានកង់ម៉ូតូអញ្ចឹងណាសម័យ80 អញ្ចឹងនៅមានសល់បងប្អូនកូនក្មួយអីនៅស្រុកកណ្ដាលនោះទេមានសល់ហ្នឹងមានបងប្អូនជីដូនមួយច្រើនដែរអូនៅខាងព្រៃវែងហ្នឹងណាបាទហើយពូបានទៅលេងដែរបានទៅលេងហ្នឹងឯងខ្ញុំខានទៅ6 7ឆ្នាំខានទៅ6 7ឆ្នាំហើយជាប់កូនបាទខ្ញុំអត់មានកូនខ្ញុំអាសាបានទៅប៉ុន្តែអត់មានសល់ដីស្រែអីមកដុំអីទេណាអត់ទេអញ្ចឹងបើអធិស្ឋៃបើខ្ញុំចង់សួរអញ្ចឹង អាជាស្រ័យបងខ្ញុំចង់សួរអញ្ចឹងគុំអញ្ចឹងអាជាស្រ័យណាបាទឥឡូវនេះលពូមានកូនស្រីដល់12នាក់បាទហើយយើងអត់មានតន់មានសល់ផ្ទះឬក៏ដីម្ដុំអីទេហើយថ្ងៃអនាគតតើតាកូនស្រីស្រីនឹងក៏បានទៅនៅណាទៅនៅណីទៅអត់ទេនៅតំបន់នេះខ្ញុំមិនសមប្រាក់បានទិញផ្ទះមួយនោះនោះផ្ទះជាប់ដើមវាចោលណាបាទទុកសម្រាប់កូនតែបានហើយចុះទុកទិញបានហើយតើអាខ្ទមទូចមួយគេដាក់លក់ហ្នឹង អត់ទេផ្ទះនេះជាប់ដើមពេញចោលដើមពេញចោលអាផ្ទះជាប់ដើមពេញចោលទូចកូនខ្ទមក្បែរមាត់ទឹកហ្នឹងបាទហ្នឹងហើយណាផ្ទះក្បែរមាត់ទឹកហ្នឹងហ្មងបាទបាទនោះមើលឃើញដែរងោផ្ទះហើយគាត់ចេះរស់នៅដែរមើលតើស្រុកគាត់នៅហ្នឹងគាត់នៅហ្នឹងយូរមកហើយអត់ចេះនៅហ្មងបាទបាទសំខាន់ហ្នឹងហើយខ្ញុំត្រេកអស់ទៅពេលដែលពូមានផ្ទះសម្បែងសម្រាប់កូនអញ្ចឹងណាបាទបាទនេះជួយរួមត្រេកអស់បាទហើយផ្ទះលពូទិញម៉ាន
dương tình đây chế hay dương vừa luôn hay chân sọc từng ông con rồi nữa cả năng lục vụ nó thừa ca em xong lùi bàn cả nó nơi hợp phun chân nhầm rồi trái bàn chân tới quạt vô cho lụa dương chèn xong xong á chân xong bàn con tôm luôn này mùi đây chân ngọn ngay nào ní nó chăm đầy ở kê tê quạt mà tính đây kê năng hại quạt bật cô lại dùng mười ca con trời chân á bà có thả bơ sân chạy cho nên nó có ổn miền tầng năm mới hốt đây nơi này tới chui mưa tầng năm chui ấy chân tới chui mưa tiệt đây ấy chân tới hơi cọt bông đôn bông ấy ở cờ chân á bà bởi vì miền thực pra mô nghĩ đây cái mình tra cái nồng pính nữa mọi người nơi chẳng hề nữa bà ồ chẳng hề nữa bài chẳng vốn và tiệt nhóm chẳng hề đông nữa nếu mà tôi quan theo quan đại bên đây tới tăng pi quạt nhà ở đây đang máu nhầm lại bàn tất cả quạt anh em mua nhầm chạy tạ khai chứ mình lại hiện thực mà cái con xây phú khơi nhà tham miền pi này cũng cứ con mẹ dụ mà này ôn đập bay nam bong đập bầm mũi nam đập bầm mũi đập bay mà chẳng tôi luôn đây mũi mình chẳng tôi mũi mình mà tôi luôn đâu mũi mình con lũi đây cô chắc có lụa chạp hồi thằng một tình tuổi nhá lụa chạp hồi tình tuổi nhá hay lụa chạp hồi tình tuổi không mùi con lục phù tần đầu rồi mũi ta mình phụ cùng phụ quạt đoàn này khoán đây thế là riêng sầm rạp mình những cái chấm bán ra còn thà ăn miếng bạc khai miếng này kê ăn miếng bạc khai ao ấy nữa thầm bài tất nôm chấm này hộp chọc mà ngày bay pê ban tay bảo thân là ao bị bạc khai vô bảo tốc ăn bàn này chứ nữa và chân con tầm chụp đi đấy chừng chụp chân chụp chụp bàn mà chín năm chụp bàn chín năm ấy nữa hay buồn mình lặt phe bà con riêng ấy hai năm buổi cả nó nơi nơi riêng bộ quạt miền
mà lại thoa nó trâu cài chấm á. Ồ, mềm lại thoa đây. Bà đã bị chụp chân tới, có khi phải đại tới. Ồ, hay hai đấy bạn miền mà lại thoa nó sọc khéo hay bạn còn ở riêng hay không phần riêng tới bậc cái chui chân chẳng hay cứ sầm nắng á nữa. Mình sắp ngày thắp chưa tham kia nè. Mà miền này khá ổn tiền để thư ca, chạy thư ca cho khơi những ọt chẳng á. Mà có thể tham kia tới. Đại ca sạc xa mình tên, đời xa lưu sâu miền mà đại thô chứ nghe. Bà. Mà đại thô nó khăn khéo tiết, bàn chúi ốp thăm chỉ rõ khai tiết. Bà hay phụ quát trả tranh vì bạc bong ca sạc xa bóng. Bà. Chẳng cười cư sọc đại mình tên và bà nó đồng vầy khu mình sao. Chúi dương tạp bê dương riêng, nơi riêng thế là bê dương lên riêng chẳng dương lên. Năng ngày riêng sâu tới cái chui phát đoàn là xong phải rẽ năng lôi cạn khá đầm bầy từ sạc xa đầm bầy dọc trong này phải chia nu đầm bầy cục công khuôn ai về là con tổ mục cứ ní cái hào thà cái chui ở chế hay là những chui mà riêng hay cái hào thà về đời thùng lan còn miền càng nghe là ọ thơ rừng mùi còn miền trong đẹp nông khuôn tới từ thì nó có rô ca nghe bàn thơ đây hay là còn chụp riêng những cái bạn thực chất cái lên trong chui vậy cái chọn chui được ca pe bay sạc xa những thứ về lò nhưng chỉ là hàm khoát câu này vấn đề rồi dương ở miền lạnh đặc biệt mình đang bằng không cái đó chỉ là cái ta chưa rồi từ từ cà rốt chả mà có vấn đề từ tam chết côn thôi mà chẳng vấn đề tam chết côn có chụp từ mà sọc dài mình tên rồi cọc đại hương hà miền ông bùng mình đại con nó khang kéo nó cọt chui hới bài gì phụ quạt ở bàn ta điền sốt chụp bỏ bong cà điền sốt bà zoom time nó côn giang cay lên chụp phụ bong sợi Mary Jane bài miền từ thi trở lại hay nâng miền tức chất ở nát sốt nhà thợ bị ca từ can số phep đầm bay ở bàn chạy đầm lệ từ sầm ruồi nơi sẽ cái đấy tóc lạc lạc năng sầm ruồi nó con ông ca làm bạ lạc lạc năng con ông chỉ vừa bóc quạt hay bàn từ tua là thạ bị ca đào cày lên tra nó bát mà pay pram đô la mình tay tê còn chui sầm ruồi là cái ca bóc quạt nông mà chỉ vừa bóc quạt cố mình đái bàn miên nó na để miên tức chất ở nát ở sâu từ đó phụ quạt năng ao nơi ao vây phụ quạt đã bay sầm ruồi nơi ca lộc ba nơi không chỉ vượt bậc quạt đại ba thầy cơ chứng hiện ba mai cơ mốc một số all luôn nơi không xã luật làm đấy thì còn charlotte có sôm có rub chấm rìp xua nâng có rub nơi ca miền tức chất ở nát sâu pi chấm ngay pi rót nọt khe lái ngá thì còn charlotte ba bục mai bồng ôn ba ôm bù minh ngày đi đại cực nhom ba là thơm là cát ni và đôi nhom rìp rộm bình minh mai và ông bố mình thì nhóm xôm đọt thạp ca nằm mình mẹ trên và nằm bây chùn tờ đòn lục bu nằm bây đọt xa rai này chỉ hiệp khắc là thì nằm bây ở cột bàn tình hộp hàng co và khởi nhàng co cột chết đó hơi chừng nhóm xôm đọt thạp ca nằm mình mẹ trên và nằm bây ở cột đọt xa rai này chỉ hiệp và cột chùm luôn mà phải bàm lá mà đọc mớn nữa lục bu và ta lục bu mình bị ấy ở con nâng khai mà nó ở con chùn po tờ đó mà chắc chùm núi bọc nhóm ấy nhưng chúng tôi có ai cha chúng nuôi nó miền sông cái phiệt o rồi gì ở trên tầm miền bàn rong ran trẻ chung rồi hốt rồi tây bà xa thuộc ba hai cái nhóm bà bút tạng cái xôm sật bùa chay nâng sợi sú đây hay từ cái sọ phọ bòn mũi ní từ đó lục dây lục ta rồi bỏ hở nè mình mà để trên phong bà đại chung một quạt nhóm sọ bùi rộp nó không video môn mà đóng hai mà hay có nhóm xôm chun po từ cái sọ phao bồn mới đi từ căn lục dây lục ta đã cất bảy bạn chạy than từ lục hàng mục rồi bỏ hà từ chia dây chỉ ta rồi bỏ mình mẹ trên mà chẳng nên mình mẹ trên còn chia đồng nàng ơi lục dây lục ta cất đa thợ bồn thợ tiền xong cái sọ từ cái sọ phao bồn đi từ đó lục dây lục ta từ đó cất phong mà hay nhóm bạn của ta có xôm chun po nè mình mẹ trên rồi còn miền chụp tại sắc đầy sọc sắc đầy sờ bài chụp tại liệp chụp tại chay chụp tại sờ đầy sút đầy sọc phèm cột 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 xa hay bỏ việc chia ngay vì chung cư cai giả học xem xem hay khi bạn bị tạ cái xôm chun po buông xuống mà đào thổ xạ sệt từng o chun po tại đào ung phu minh bong po dương từng o đã còn và chẳng khôn chẳng cao vậy và chụp tại put po chẳng buồn bạc cứ ở dụ văn nã sọc hẹ không bay kẹt lại
hay khi nhóm bạn bị tạ bớt sân chế miền bịa bệnh cài bạc cà na đài bản xóm rôm xù tờ căn lục bù và hay nâng căn tờ bóng bồn đi sân đạp tờ miền ca khóc xuống xôm khăn tây nè chia sai tờ đó sân nạp bốc mai bóng bồn cầm bông là tam đàn tù sân nạp nông video nì phong đài bà hay khi nhóm bạn bị tạ chi chong cơ nì khi nhóm bạn bị xôm hoa côn nâng xôm của đập lìa bà bùm hiệp đề sân nè bồn nè bà xong xô bài bà bạn chẳng có đo tìm bình chọc hãy bóng phá ôn được ọc nếp bà chẳng chui quan trọ xung chui cho subscribe nè mới hãy bóng phá ôn được ọc nếp bà chẳng chui từ đó quá xung thầm nẹ thầm nông nhầm bạn mai cầu mốc là chìa nẹ nâu nông thả rõ đảm rơi kia chạc lì mai cầu mốc hay lịch telephone nhóm 980-636-7734 hay nế cứ chìa lịch telephone nè Facebook rồi bó sụp hiệp cứ bụi tạ bà thầy nế cứ chìa lấy tên là phố nâng Facebook rồi bỏ ra vốt ai tìm nông nè tặng ọc nè nụ bàn nhóm còn tài chuối sọp xài nè đầm năng tặng ọc nè đang bây giờ bàn tử lùm tử lý nâng chuối tất đó quạt đại miên chỉ vượt đo cầm soát nâng chìa phục đại miên ca bạ thực chất nâng miên vị bạ nâng nông lời chất còn mình sẽ đập bằng quạt bà chứng nhóm bạc cơ xôm chùm riêng lý nâng cơ sắp tập bài tặng ọc nít chụp nên là xài video thầm mây bằng tòa tuyệt bạc chứng cơ xôm chùm riêng lý ọc côn chứa bạc.